Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Haribo. Haribo. Nitai Gaur. Haribo. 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 Now I just say Nitai Gaura Haribo. Nitai Gaura Haribo. Nitai Gaura Haribo. Now turn to somebody next to you and say Haribo. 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 Haribo! Haribo. Nitai Gaura Haribo. So, one time there was a man who inherited a very rare and beautiful bird from his grandfather. ある人がとても珍しい美しい鳥をそのおじいさんがカゴの鳥ですね。美しいカゴがありましてその中に鳥があります。 Very rare bird. とても珍しい鳥です。 Zurashi tori ne. And he brought the bird home そして鳥を買い求めて家に置きました。 because he loved his grandfather so much. He wanted to take care of this bird. おじいさんがとても愛していたのでその鳥を家に持ってってあげたわけです。 So he went out and he bought a golden cage for the bird. そして鳥を買い求めて、そして自分の家に行って金のカゴに入れてあげました。 And every day, the man would come to visit the bird 3 times a day. そして毎日、その男の人が来て、その鳥を見に行きました。 And he would, 1日3回。 he would polish the cage very carefully. そしてそのカゴをきれいに磨いて、その度に磨きました。 He
inside the cage. The bird was saying, feed me. 鳥は言いました。フィード餌ちょうだい。あ、餌ちょうだい。あ、フード。He said, feed me. フィードミー。 No, 日本語で。日本語で餌をください。餌ください。 Yes. And the man couldn't understand bird language. で、その男の人は鳥の言葉が分かりませんでした。So then, every day he'd come in, and the cage was becoming more and more beautiful as he would polish it more and more. そしてその男の人は毎日3回来て、そのカゴをもっともっときれいに磨きました。But then the bird became very hungry and weak. その鳥はどうなったでしょうか。とてもお腹が空いて弱くなってしまいました。 And then the bird was crying. 鳥は泣いています。 And he said again and again, "Can you please feed me?" もう食べ物くださいと何回も何回も叫んでいました。 But the man couldn't understand the language. そう男の人は鳥の言葉の意味が分かりませんでした。 And then after 1 week, the poor bird Tori wa shinde imasu. 1週間後、鳥は死んでしまいました。 He died of starvation. 餓死してしまいました。 No food. 食べ物がないために。 So this body is like a cage. まあ、それは例えです。この体はそのカゴに例えられます。 And inside the soul, the spirit is like a bird. この体の中の魂がこの鳥に例えられます。 And all the time, the spirit is saying, "Feed me, feed me, feed me." でいつも鳥は言っています。私に食べ物くださいと。 But because I don't know the language of my soul, I think that means to take care of my body, make it look nicer. なぜかといえば、その男の人はその言葉が分からなかった。でも魂は言ってるわけです。食べ物ください、食べ物ください。しかし、 I hear the voice and I think means I need a new pair of shoes. That will make me happy. 例えば私たちが自分がいい靴が欲しいと。で、そうしていい靴が手に入れば楽しいわけです。 Maybe if I have a new job, that will make me happy. まあ、例えばもういい仕事がもらえれば自分は幸福になれると。そ I う考え could ます。 live in another country, I'd be happy. で、この、国を支配すれば自分は幸せだと。そう考える。 If I just had a little more money, I'd be happy. もうちょっとお金があれば自分は幸せなのになと。 But these are all just like polishing the cage on the bird. まあ、以上のようなことはこの鳥の籠を磨くのことと同じ意味です。同じことです。 And if you starve the bird inside, then it becomes more and more weak. しかし鳥を植えさせてしまえばもっともっと弱くなってしまいます。 And eventually, it can become like this, 最後はこのようになってしまう。 almost completely dead. ほとんど死んでしまいます。 So, the process of yoga teaches how to feed the bird. ヨガの方法があれば楽しいわけです。 And everybody seemed happy. が幸福になります。 And the effect of that feeding that we had today of the bird will last for many, many days. まあそういうふうに私たちに影響してきたわけです。でもこの鳥というのは長い間それを経験していなかった。 In fact, it's something that will last forever. そして何か永遠にラストといえば永遠にこう求めている。 So when you give this kind of spiritual food to your soul through the chanting, この唱えるということは精神的な食べ物です。 then you also start to get spiritual strength. そして食べると同時に自分に精神的な力がみなぎります。 Spiritual strength means that you have the power to make good decisions. 精神的な力がもらえるということは正しい判断ができるようになるということです。 And if you decide to, you can give up bad habits.
we'd like to give up bad habits. そうすると自分の悪い癖がなくなります。And you'll be able to have the strength to do that. はい、それと同時に自分に力が与えられます。And also, you'll be able to overcome anger. はい、そしてもっといいことがあります。それは自分の怒りを克服することができる。Has anybody here ever, できる。has anybody here ever felt angry? 誰かここで、怒りを感じたことある人。 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And generally, anger doesn't serve any good purpose in our life. 一般的にはこの怒りというのは自分たちの人生にいい結果をもたらしません。It usually goes out to the wrong person. 一般的には間違った人がそういうことをしてしまいます。And maybe angry, and then if my spouse says something to me, I say something very mean because I feel anger inside. そうすると怒っている人がいて、それを受けると、何か私に何かあったんですかと聞くわけ。Or I could say to a friend or to my child. まあそれ子供とか友達に対してですか。I didn't mean to, but the anger goes out in the wrong way. まあとにかくそういうことではなくて、怒りが飛び出てしまうわけ。And also, it goes out of proportion. プロポーション。もっとそれがもっと膨れ上がってくる。And it makes our life very miserable to have anger inside. 怒りが自分の中にあるととても自分が惨めに感じてしまいます。But when you get this chanting, this spiritual food, then you'll be able to give up anger. しかしチャンティングをしてその食べ物を食べることによって怒りを克服して捨てることができるようになります。It will be easier to forgive others. 簡単に他の人を許すことができます。This is some symptoms of spiritual power that you get from chanting the mantra. これは唱えることにおけるこの結果の兆候です。Have you ever had a situation when you wanted to do the right thing and you knew what the right thing was? どのような状況においても何が正しいのかを判断しなければいけないわけですけど、Have you? そういうところがありますか？ But then you couldn't do it? でもそれがうまくいかない。Has anybody had that happen before? こんなことあったことある人。I knew the right thing, but I just couldn't do it. やろうとしてもうまくいかない。I won't ask you what it was. But when you have spiritual strength, you can see the right thing, and then you have the power to do it. しかしスピリチュアルな力がみなぎると正しいことが判断できてそれを実行する力が与えられます。So you have to have spiritual food. 私たちは精神的な食べ物が必要です。 So the first food is chanting. まず唱えることがそれが食べ物です。 Chanting Hare Krishna. ハレクシナを唱えるこ Number one. と。これは一番です。 Okay? And number two is the food we eat. 毎日食べ物. Every day, the food we eat, that is what can shape our consciousness. で私たちがそれから食べ物ですね。毎日本当に食べることによって私たちの意識をもっと鮮明にすることができる。So, when we eat food that is in lower modes, that is a lower energy food. まあ私たちがこの低いエネルギーの食べ物を食べれば私たちはそれに影響されます。Then our mind and our heart, our emotions, they all go down. 心やハートのその感情は落ちてしまいます。 When we eat very healthy foods, then we feel bright and we feel light. まあ健康的な食べ物を食べれば私たちは輝きます。 And when we eat foods that are spiritual, then we feed the bird inside. Actually, it's spiritual food. まあ私たちがもしスピリチュアルなものを唱えたり食べたりすればこの鳥のように今度元気になります。
And that also gives us spiritual strength. そして元気になると共に力がみなぎります。 So there are many books. Do you have the cookbook there? 料理の本ここにありますか？料理の本ありますか？パコラム。これ？Books. How to make pakora. There is a book though. We have. There's a cookbook. Yes. クッキングブックありますか？ So 食べる用が。 there are many cookbooks that ここには teach. ないですよね。取っていきましょうか。たくさんの種類の料理の本が教えています。 They teach how to cook in a spiritual way. そしてどのようにその私たちの本は、スピリチュアルな方法で作ることができるか。Cook the food, and then you offer it to our original divine source. 料理をすることは、私たちの偉大な魂の源に捧げるということです。 And when you cook with love, and you offer the food before you eat it, 食べる前に愛を持って、捧げます。 then this gives you spiritual knowledge, strength, and your heart becomes very happy. そうすると、そういうものを食べることによって知識とか力が与えられて、精神的な喜びに満ちます。 How many of you like to eat? どのぐらいの人が食べることが好きでしょうか？ 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I like very much. So every day we eat something, 毎日私たちは何か食べてます。 and most people, the kitchen is the most important room in the house. ほとんどの人が家の中で一番大切な場所は調理場です。 When you go home, you like to sit in the kitchen and cook and eat. It's a very happy time. 家に行ってどこに座るかっていうと調理場に座ると。で、そして料理をして食べる。その時が一番嬉しいと思います。 So when you do spiritual cooking and you eat spiritual food, then all the cells in your body become spiritual. もし私たちが精神的な意識で精神的な食べ物を食べれば、この体も精神的に影響する。 So spiritual food is called prasad. 精神的な食べ物をプラサーダと言います。 Prasad. Please say prasad. どうぞ。プラサーダ。 Prasad. プラサーダ。 Prasada means spiritual food. プラサーダの意味は精神的な食べ物です。 So number one food for the bird is. What's the number one? 一番の何ですか？一番最初に食べる食べ物は何でしょうか？ Oh, I'll give you a hint. I'll give you a hint. 手を挙げて。Clue. Number one, chanting Hare Krishna. Number two, prasada. You eat prasada, right? プラサーダを食べること Okay. And then, do you have Bhagavad Gita? Yes, Japanese. Human beings like books. 人間という生命体というのは本のようです。 Because humans are very smart. 何かというと人間というのは頭いいから。 They like to take knowledge into their mind. 知識を自分の心に入れることをとても好みます。 It makes them happy. そうすると喜び、ハッピーになります。 So if you read the newspaper, then you'll get a lot of information that doesn't help you very much. はい、で新聞も、皆さんが読めばいろんな指示が書いてあるんですが、それほど助けにはならない。 You might read in the newspaper that the economy is going down. 例えば新聞を読むと経済が落ちていくということを読む。 But there's nothing you can do about it. しかしあなたにとって何もできません。 So all day long you think, oh, the economy's bad. But you can't do anything, so you'll feel worse. エコノミーが経済が悪いなで自分は何もできない。そうするとあまりいい気持ちはしません。 Many other kinds of books that you can read that don't give you spiritual knowledge. 他のいろんな本を読んだとしても精神的な知識は与えてくれません。 But the Bhagavad Gita is the standard book of spiritual knowledge. しかしバガバッドギーターは、精神的な知識の
スタンダード、基準です。 And when you read this knowledge, then it goes into your mind and it makes your intelligence more effective. まあもしもこの本を読んで心や知性に影響すれば私たちにもっともっと影響力を与えます。 It means you can make better decisions in your life. まあそうするとあなたの人生のもっと素晴らしい判断力がつきます。 And the Bhagavad Gita, anytime you open it, you'll always find something very interesting. バガバギータはどこを開けたとしてもとても興味深い章が出てきます。 And that you can relate to your life. そうすると自分との関係性において読むことができる。 So, number 3 kind of spiritual food 3番目の精神的な食べ物です。 is to read spiritual books. 精神的な本を読むこと。 And these are things that you can do from your home. この3つは皆さんの自分の家でできますね。 So, the kind of chanting that we just did, where we sang out loud, まあこの今日やった唱えること、チャンティングは大きな声でみんなで唱えてます。 that's called kirtan. それを私たちはキルタンと呼んでいま Everyone す。say kirtan. キルタン。 And there's another kind of chanting that you can do by yourself. まあ他のもう一つの方法はあなた自身だけでできます。 It's like a meditation or a prayer. それは瞑想とか、という方法です。 And it's called japa. それはジャパと言います。 Everyone say japa. ジャパ。 Okay. Because in English we have a jaw, 英語ではジャ and a te is like a paw. Like a bear has a paw. パ。 Jaw, paw. ジャ Jaw, paw. Okay. So the japa is when you say the Maha mantra that we just chanted, but you say it to yourself. ジャパの場合はマハマントでやはり唱えるんですが、自分個人で唱えるということです。 And for your spiritual practice, if you count how many times you chant every day, and you do a minimum amount of mantras every day, then this will give you a very solid spiritual practice. まあこれはマントラをもし1周年で唱えるとすれば、毎日、数を数えて固定した数を唱える。それによって精神的に発展します。 Now I'll show you how to count your mantras if you hold up your right hand どのように数えるかということを教えます。 and place your thumb on the middle segment of your ring finger, like this. 右手のこれ薬指だっけ Put like this 薬指こう真ん中の and say ichi. Now move it down to the bottom segment, 薬指の一番下に動かします。 ni, 2 to the bottom of your little finger, san, 小指の3番目の関節 middle of your little finger, yon, top of your little finger, go, next top of your ring finger, roku, then top of your middle finger, shichi, top of your index finger, hachi, middle of your index finger, 人差し ju, 指の2番目 Q, and then bottom of your index finger, say ju. Now all together, count. Ichi, ni, san, yon, go, roku, shichi, hachi, kyu. One more time. Ichi, ni, san, yon, go, roku, shichi, hachi, kyu. So you can count to 10 on your fingers, and even when you're sitting on the train, you can keep counting, or if you're waiting for the post office, you can count. まあこのようにして電車に乗った時でも郵便局行った時でも指でマントラの数を数えることができます。 And if you want to do more than 10, you can count on the other hand. Every time you do 10, 10 mantras on this side, then you hold on this side. So one set of 10, then you do 20,
30, 40, 50, like that. もしそれ以上10以上唱えたいときは反対の手を使って10、20、30と桁を上げて100までいきます。So now let's try to do 10 mantras together. And so try to sit up a little straight. And then put your thumb in the first position. では10、皆さんで一緒にこう指で数えましょう。And you say the Maha Mantra to yourself just loud enough so you can hear it, but we'll do it all in unison. でこうやって自分の声で唱えてください。 Are you ready? Okay. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Krishna, Krishna Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Now just sit quietly for about 2 seconds and feel how the vibration has filled up your whole body. では皆さん目をつぶって30秒ですか、自分の体で感じていることを体験してください。So these are 3 ways to fill your life with spiritual yoga. このような3つの方法を人生において、やってみることは、スピリチュアルな精神的なヨガと言います。Number 1 is do your chanting. まずあなたが唱えること、do your job. そしてジャパをとして唱えること。And then invite some people over to your house and do chanting. で自分の家に皆さんをお招きして一緒に唱えること。And if you put your hands in the air and dance when you chant, then all your anxieties will fly out like birds, they'll fly away. そして手を挙げて唱えることで皆さんのご心配事がみんな鳥のように飛んできます。Number 2 is eat spiritual food. It's prasad. プラサーダを食べること。And then every cell in your body will become spiritual. そうするとあなたの体とか全てのものが精神的になります。And number 3 is read spiritual books like the Bhagavad Gita. 例えばバガバタギータなどの文献を読むこと。Because then your intelligence will become very sharp. そうすると知性が磨かれます。And you'll be able to make good decisions. そうすると正しい判断力がつきます。And then your life will become very happy. 人生がとても喜びに満ちます。 3 steps only. 3つだけです。And your life will be very happy. そして人生がそれだけでもってハッピーになります。 And you can do it every day. 毎日やれば、It doesn't require any extra money. お金もそんなに You don't have to go anywhere special. 必要じゃないし、特別なところ行く必要もない。And it'll work every single time. 毎瞬間できます。And you'll feel that you have been feeding the bird, your spirit. 魂がこう満足した鳥のようになります。
And now we'll see if you have any reflections. And a reflection isn't a question. We'll take questions in a minute. But a reflection means anything that you heard so far tonight that's stuck in your mind, that made an impression on you. では今リフレクションを皆さんに言ってもらいますけど、リフレクションというのは反応ですか、聞いたことで心にインパクトが残ったようなことをあればそれを言ってください。または質問でもいいです。Go ahead. Give spiritual food to the soul. Yeah, you have to feed the bird. Yes. Because inside the bird's going hungry, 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 hungry. And you have to feed the bird in order to feel satisfaction. いやこの鳥の声を聞く、それをよく知ることが大事です。 And その感覚。 and association with mantra. Yeah, and associate with the mantra. そしてマントラとのやりとり。 Yes. Thank you. ありがとうございます。 Other reflections, anything that you heard or saw or felt that made an impression on you. まあ何か印象に残ったこと、何かありましたらどうぞ。 Yes. Yeah, chanting the Maha Mantra like together give very good vibration, and then we have 30 seconds silence, so we can realize the impact on people. まあ一緒に唱えることでその響きが体に行き渡って、でこう瞑想して静かにしていたらその感覚を感じました。 Yes. Yes. What else? What other things? Impressions. なんか印象が残ったこ What と、 did you see, feel, hear, anything you felt? 見たことでも聞いたことでも感じたこと。 We think that if I just had nicer clothes, we'd be happy, and if I had a better job, I would be happy, if I had more money, then I would be happy. Yeah, yeah. まあ仕事をしてる時もハッピーになれるし、お金がなくてもハッピーになれる。 Sometimes if I buy something and then I bring it home and I look at it and go, I don't like this. And then I get more anxiety. 例えば私が何かこれを買おうと思って買って家に持ってったと。で持ってった途端、なんで俺嫌いなんだけどな。 Wrong color, wrong shape, wrong size. Everything can be wrong on the material level. 物質的なレベルで考えてしまえばこの色とか形とか、そういうものがこの物質世界では全部こう違ってくる。 And even if it's perfect, then after a while, there's something new that's better. And you look at the thing you have and it's no good anymore. まあしかしそれが完全な色形であったと満足したとしても新しいものが出るとまたそちらの方に目がいってしまう。 And that's always the same thing. No matter what material thing I get, it's always going to make me unhappy. Ultimately, I won't be satisfied. まあ物質的なものはみんな同じ原則に基づいているので、物というものを探求すれば究極的には幸せになります。 But when I get spiritual food, it always works and I'm always happy. 私たちが精神的な食べ物を食べれば、いつもそれは私たちに喜びを与えてくれます。 Yeah. Okay, what else? Impressions. What did you see? Yes. もうこの指の数え方なんですけど、何か意味があるんです。普通のこう1、2、5じゃなくて。That's question. What meaning? Why like this chant and counting? What meaning? Oh, yeah, good question. Why from this point? Of why from this point? Yes. Like why not starting from this? Why start here? Yeah, Why not like usually we chanting like doing like this? Why from this point and why we are going like this? Oh. Japanese people count like this. 1, 2, 3, 4, 5. No, no, this is secret. Everyone will know you're chanting if you go like this. But like this, you can hide it. これ Nobody は秘 knows. 密のマントラですから、みんなに分かんない。 So even if you're captured, somebody catches you, then you can't stop it. 捕まえられても、何かされても続けてやることができる。 She has more questions. あ、はい。寝る前に唱えた方がいいです。あ、the question is 時間は関係ない。 Oh, 唱えるのに時間は関係ない。いつ how い the つでも。 time schedule before chanting is good or which When time? is the better when's a harvest? good time? In the morning.
朝です。朝は一番いいです。Before the sun comes up. 太陽が昇る前。 See, and there's a yoga, in the yoga system, there's different times of the day that fit different activities. ヨガのシステムでは違う時間の、時間によって活動もまた違った活動をするようになっています。 Of course, you can do spiritual activities. 一日中は大丈夫です。もちろん一日中することはそれは素晴らしい。けれども朝は一番いいです。Because before the sun comes up, this is a peaceful time when you can concentrate on your inner self. 太陽が昇る前が平和な時間なので集中して唱えることができるから。 And you'll find if you do these three activities early in the morning, or at least, excuse me, at least these two, this you can wait. 朝この3つ、最低この2つやれば素晴らしいです。 Then the rest of your day, you're able to do your work, take care of your family, whatever you have to do with spiritual strength, and everyone will notice. しかしこのようなことをするとあなたの仕事とか、家族の生活にもっと力強くできるようになります。 So you can do any time, but morning is really nice. いつでもできますが朝が一番いい時間です。 Nice question. What else? There was more. I saw more. 他に Reflections. Yes. When we eat prasad, the cells in the body become spiritual. Yes, the body becomes spiritualized. All the cells become spiritualized. プラサーダ食事をするスピリチュアルな食事をするとスピリチュアライズされて精神化されて全ての細胞が精神的になります。 We're very sensitive. We're sensitive beings. 私たちはとてもセンシティブ、感じやすい、そういう生命体です。 Yeah, so what to speak, when we eat food, it has a big effect on us. Physically, mentally, spiritually, it has a big effect. ですからこのような食べ物を食べれば大きな影響力が、心とか、感覚とか体に影響するのは当然です。 So if you just eat spiritual food, then you'll notice the difference in your consciousness. ですからそのようないろいろな種類の食べ物を食べることによって意識がまた違う影響を得ることがない。 It's really nice to make extra spiritual food and feed other people too. でもっと作って他の人にあげるということはもっと素晴らしい。 If you feed any living entity, that person, animal, anything, they'll like you because you fed them. They'll never forget because you gave them food. 動物とかそういう生命体もあなたのことを決して忘れなくなるでしょ There was a cat that used to live in my backyard. う。猫に似てますね。 Neko. And every time I go back, she'd run away. She'd look at me and she'd just run. 私が帰ってくるといつも猫は逃げちゃいます。 And I always say, it's okay, I like cats till you come back. いや私は猫好きだよ、戻ってきなさいよって言いま But す。 she'd always run away. いつも逃げちゃう。 So one day she was sleeping under a very hot day, she was sleeping under a tree. ある日その猫ちゃんが暑い日に木の下で寝てました。 And I brought some prasad. プラサーダを差し上げました。 It was milk, but it was very thick, nice thick milk. とても濃いミルクをあげました。 And so I came up very quietly, and she woke up. And she was too tired to move, so she looked up at me like, "You're not going to kill me, right?" 静かに、猫ちゃんに近づいて、そして猫は起き上がったわけですが、私はあなたを殺すことはないんだよという態度を取りました。 And I said, "No, no, I brought you something." And I had a little paper plate, and I had the milk inside, and I held it right up to her mouth, and she leans up, she goes, and starts to drink like some of the milk. で私は紙のパックに入れたミルクを与えました。そうすると私を見ながら、ミルクを飲みました。 And from that day, she was my friend. それから私の猫ちゃんは友達となりました。 And if you feed other people too, you go to the bank and you give this prasad, you give to the people at the bank. 例えば銀行に行った時に銀行の人にそのプラサードをあげる。 Like bring up a cookie クッキーでもいいです。 or something nice.
まあなんかいいもの And next time you come back, they'll go, oh, there's a guy, and then you give him another one. この人また来たかそしたらまたもっとあげればいい Next time you walk in, everyone's like, hey, hey. もう一回来るともうすごく歓迎される So prasad is for us, and it's also to give to other people. プラサードは自分のためにそしてまた他の人のために配ることができる Because really, everyone just wants to feel some satisfaction, and you get it from prasad. まあみんなは満足したいわけですからプラサードをあげる What are the reflections? Any other things? 何かありますか Yes. Reading spiritual books Yes. helps to make a good decision in my life. Yes. In my life. Yeah. This has these books. When you read them, it purifies your intelligence, the way you think and see the world. まあリーディング本を読むことで正しい判断ができるとまあそれは、本を読むことで私たちの知性が清められて判断ができる Because this is not an ordinary book; it's a spiritual book. 普通の本ではありません精神的な本です And so when you read it, then you become spiritual also. Feeds the bird inside. あなたが読めばやはりあなたも精神化されます鳥のように Okay, now we'll take any. If you have a question, if you want to ask a question. では今度質問あれば質問どうぞ Yes. Yes, for the spiritual food, chanting Hare Krishna and prasadam, spiritual prasadam. Normally we used to have it, but the spiritual book feeding, how we can continue with it? Because sometimes we may not get time. We used to be busy with our work and other things. We cannot get to, not used to get the time for reading the books, spiritual books. So how we can continue? まあスピリチュアルなそこでいいのかなプラサーダいいかとか妻の方が聞いててねでプラサーダを上げることはまあできるけどそのスピリチュアルな本を読む時間それをどうやって取ったらいいか So I live at home, and at nighttime I like to eat berries. I like blueberries. まあ夜は私は自分の家で、夜にブルーベリーを取るのが好きです So my wife usually makes me a bowl of berries at night. 私の奥さんがボールいっぱいのベリーを用意してボールいっぱいのベリーを So ボールベリーを用意した while she's making the bowl of berries, I pull out a Bhagavad Gita. いっぱいのブルーベリーにそれをプルアウトブルーベリーを用意してくれたときにバガバットギーター持ってきて自分のそばに It takes 3 minutes to make a bowl of berries. 3 minutes to put together a bowl of berries. そう3分間3分間かかるね。ベリーの準備するために3分かかる。 And in the time it takes to make a bowl of berries, I can read 1 page of the Bhagavad Gita. まあその3分かかるブルーベリーを準備するのに3分かかる間に1ページのバガバットギーターを読むことができました And you'll find that there's a lot of 3-minute slots throughout your day. まあ自分の時間を自分の活動している時間の中で3分時間を作る And most people waste them. ほとんどの人はそれを無駄にしているわけ I see this when I travel. 例えば私が旅をしていると Travel means you have to hurry up and then wait. 旅をするということは早く起きて起きなきゃいけない So people get in line to get on the plane. そして人々は飛行機に乗るために並ぶわけです They already have assigned seats and you're going to get on anyway, so what's the big deal? まあそれ並ばな Anyway, we're standing in line and waiting to get on the plane, and people are looking around, fidgeting, playing with their phones, all kinds of stuff. まあそうやって飛行機に乗るときに並んでいると時間があるので電話とかなんかゲームとかやる But I always carry in my bag, it's right there, where I can pull out a book, or I'll photocopy part of the book, and so it's lighter, and I just carry a few pages that I want to read, and I'll pull it out, and while everyone's waiting, I read a few words. まあそうやってバッグを運んだりする時間があるわけですでその時私はそのコピーに取った本を読む時間を取れます And even standing in a crowded airport, I feel satisfaction because I'm feeding the bird inside. I'm getting spiritual knowledge. まあそういうふうに空港で時間の
合間を取って読むことでこの鳥のように満足することができる。 So then they say, oh, your flight's canceled. もうそのフライトはもうキャンセルだと。I don't care, you know, it's fine. I'll just stay here and read. 僕は気にしないよと本を読むんだから。 Otherwise, people become very upset about many things that happen. そうでなければみんなすごくアクセプトってがっかり。Upset, そう disturbed. いやそう乱れて満たされてるだけでなんだこの人生は。怒ったりとか感情的になってしまう。 But if you learn to feed the bird inside, then you'll feel happy where you are. It doesn't matter the situation. どこにいたとしても、もしこの鳥のように食べ物をもらって満足すればどこにいてもハッピーになる。 And try to put some time aside with others to read. Because if you, like, every Tuesday I used to drive over to Satyadev Prabhu's house. And we sit together and we just read. 例えば他の人にもその本を読んであげる。例えば火曜日はサチャデバプラウという僕の友達と一緒に読む時間を作っています。 And on Tuesday I'm going to India. 火曜日は私はインドに行きます。 And for 1 month, all I'm going to do is read all day long. Read spiritual books. 1ヶ月私は本を読むことができる。 And I always come home very happy. そしていつも帰るといつもハッピーになります。 Taking in spiritual knowledge. So you can do that too. Take a little vacation for yourself and take some time to go read these books very carefully. 知識が得てハッピーになる。皆さんも休みを取って特別な休みにして知識を得ることができますよ。 What other questions? 質問なんでしょうか。 How I can bring the regular food into prasadam? Oh, good question. How does regular food become prasadam? 質問は普通の、一般的な食べ物をどのようにしてプラサーダというふうに変えることができますか。 So it has to do with your consciousness. まず意識を変えるこ Whatever you cook, your consciousness goes in the food. と。どこで何を料理したとしても意識がその料理に入ります。 That's why when somebody cooks with love and you eat the food, then you feel very nice. ある人が例えば愛でもって食べ物を作りました。それを食べた人はなんかいい感じがするわけです。 So when you cook, you can cook and be thinking that I'm going to offer this up to Kami-sama. もしあなたが料理を作るならば神様のために作ると、そういうことです。 And so when you're thinking like that and you cook, all that thought, that love goes into the food. そのようにして考えながら料理をすればその愛が食べ物に行き渡る。 And before you eat it, after it's cooked, then you offer it. You make a prayer. I offer this to Kami-sama. だから食べる前に必ず料理を神様に捧げる。 And you can say the Maha Mantra. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. そしてそのオファリングした時にハレクリシナを唱えます。 Then you'll have spiritual food. そうすると精神的な食べ物ということになります。 And you'll feel it for yourself. あなたは感じることができます。 It's like when the sun comes up in the morning, nobody has to tell you the sun comes up. Has come up. You know for yourself. 朝太陽が上がれば誰が別に朝太陽が昇ってんだって言わなくたってそれを私たちは感じているわけです。 Yes. And so now it's time for prasada. では、プラサーダの時間となりました。 But we're going to have a 2-minute kirtan before. その前に2分間の休憩を、時間を取りましょう。じゃあ喜んでございましょう。みんなお腹空いてるみたいね。今日は2対3のいっぱいごちそう作って。 Hare Krishna, Hare Krishna, ハリボー。 Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama,
月曜日も帰るから明日お寺船堀のお寺でキータンと1時からクラスあるんですね。3時からワシシカさんと一緒にハリナーマ外でこういう今みたいでも外で歌ってるからぜひよかったら来てください。ありがとうございました。写真を一枚撮らせてください。はい、みんなの写真。どこで？ワシシカ先生、写真。じゃがなった隠しちゃうから。ジャガナッと一緒に。直樹さん。